thu hi caan ka pe, ka zir vivo ti thla ka cam tian minung tampi kan ruahnak hnakin a nai a si ti cu ka fiang nasa. Cun a nai tlukin a thu khal hi kan simmi hi leitlun zumtu pawl in kan ruah poimawmi pawl hi Jesuh rat salnak ding hi kan ruat ngai poimawh lo nasa tiin ka hmu. Tuisun ah Baibal bung cang kan siar dingmi cu Matthai 24 pathumnak ah a dungthluntu pawl in na rat salnak caan le sancemnak langtertu ziang thil so an um ding in sim hnik tiah an ti. Cun Thupuan sungah John in lahnak a hmuh tikah a simmi cu, ka ra cing ding, nehtu a si na si ruangah na ngah dingmi laksawng cu zohman ih an lo lon thei lonak dingah na neih ciami cu kilṭha aw ti. Ngai uh, ka ra cing ding, a ti Jesuh in. An hnaṭuan vekin pe ciar dingah ṭuanman ka rak keng ding, a ti. Thuthianghlim kan siarmi kan zate hrangah thar thluasuahnak pek hram seh. Thla kan cam ta ning. Bawipa, nangin leitlun ah in tanta hrih, nan hrangah umnak hmun ka va rem ding ih, cuticun ka ra kir sal ding, ka lo hruai ding, na ti vekin kumkhua nunnak sungah kan thlennak ni khal mizan hnakin tuni ah kan nai sawn zo ti kan thei, kan lungawi a si. Bawipa, na ratnak nai sinsin tiah kannih zumtu pawl hrangah cun kan hngakhlap zetmi ni sunglawi a si. Bawipa, tuisun ah na falte pawl tlan na ratnak ni cu a nai zia thei in leitlun hrangah kan thinlung, kan ruahnak, kan taksa le kan ziangkim kan caan pe nawn lo ih na rat salnak ding hrangah timtuah thiamtu si dingin kan hnenah thu in sim sal aw. Thlarau Thianghlim bawmnak dil Jesuh Khrih min thla kan cam kan Pathian. Amen. Malaysia nan um tikah, America ramdang nan feh tikah hreh ih ṭap ciamco nan um dah maw ka thei lo. Hrekkhat cu fala tlangval nei vek fangfang ti lo tla cu ti, tanta duhmi nei siang lo timi ti lo cu. Malaysia nan thlen tikah cun nan lungawi sinsin. Kannih zumtu pawl cu Jesuh Khrih a rat sal ding kha kan riahsiat ding maw, kan lungawi sawn ding maw si? Lungawinak ding ni sunglawi ra sawn ding mi si. Asinain phan ummi cu ziang si ti le, kan unau nupi pasal, kan fate pawl leitlun ah tanta an si pang pei maw timi kha phan ding um sun si. Kan duhdawtmi pawl, Pathian kan ton dingah ṭuanvo in pekmi kha ṭuan suak loin kanmah riangri khal kha a ling a let in kan ruah lo pin vancung ram thleng ding ih mah le mah bum aw kan um pang pei maw timi khal cu kan ruah tel dingmi si. Cun ah tuisun ah Jesuh Khrih a ratnak ding hi thu an sut tikah na rat sal caan a cem, na rat salnak caan le sancemnak langter ding ziang thil pawl so a um ding in sim hnik aw ti an sut tikah, ka rat sal lai hlan lo, ka rat sal hlan ah thil a cang ding pawl hi pawl hi pawl a um ding tiah Jesuh a sim ciami um. Cuih a sim ciami pawl kha a kim ṭheh zomi um ih a kim hrih lomi thil pakhatte a um lai. Asinain a rat sal ding thu a sim tikah, Jesuh Khrih in a rat sal ding a sim tikah hin, hmailam hlapi thu an sim tikah khin, kum 5, kum 6 sung ih, kum 1000 sung ih a cang dingmi pawl kha ṭongtluan pakhat a sim si tikah, a karlak ah a rat sal ding hi fiang zetin a ni cu rat kha tikah ti si loin, thil a cang ding pawl a thler in a rak sim cia tikah, himi ah a rat salnak dingah hin thil a cang dingmi, a rat salnak kan ti tikah, zumtu pawl in laksonak ding ni le kum leitlun ah lalram a dinnak ding khal lakah caan ziangzat um ding ti fiangten Baibal sung an sim lo. Cumi ruah ruahdan tampi a bang lo um ṭheu ih dispensationalist kan ti ding. Cumi pawl cun bikhiah cia fekfek in a um ih a hrekkhat in amillennialism an ti, cun pre-rapture, mid-rapture, post-rapture an ti. Sorry, pre-tribulation an ti, mid-tribulation and post-tribulation, kum 7 harsatnak pawl a ra thleng dingmi hlan ah maw rat ding, a lai maw, a hnu ah maw a thleng ding timi pawl Daniel sim ciami cumi kha ruahdan, zumdan, Baibal lehlin dan a bang lo tampi um. Cun cumi pawl hmuahhmuah lakah a fiangmi cu ziang si le Jesuh a ra sal ding ti kha fiang si. Cuih tlunah leitlun ah harsatnak nan hmu ding, news pawl siar cun nan thei ding, kan dungkla leitlun ah ral ziangtluk a buai ti pawl kan simmi, cumi pawl hmuahhmuah kha cu nauhrin natnak thawkfang vek si ti. Cumi pawl hnak harsatnak mangbangza leitlun ah a thleng ding ih a tawpnak ahcun caan hi a harsatnak Pathian thinheng leitlun ah a burh tikah minung in an hmuh dah lo, an ruah ban lo, an ton dah lomi leitlun ah harsatnak thleng ding a si ti. Tuihsun ah harsatnak thlengmi kan hmuhmi pawl cu a nep tuk lai tinak a si. Cun atu cun a tawite in thuhmaihruai kan sim duhmi cu ziangvek harsatnak a thleng ding, leitlun ah ziangvek pawl a thleng ding timi Jesuh in a rat sal hlan ah a thleng dingmi a simmi kan tawite in kan zoh ta ding. Ziangvek a thil a thleng ding tikah Jesuh a rat sal ding timi kan thei thei ding timi a simmi um. Hinain Jesuh a simmi ahcun Jerusalem temple a siat dingmi kha cu a rat salnak ding thu thawn pehpar si loin Jerusalem a siatnak ding thu kha a sim ciami um. Milem an ra ding, Jesuh lem pawl kan dung ka sim cia zomi pawl tawite review lawng kan tuah ding. Ral do awknak um ding, Khrihfa pawl hremnak an tuar ding, zumnak ah dungtun an dungtun ding a ti, pakhat le pakhat an hua ding, prophet deu a lem an ra ding, sualnak a karhzai ding, miphun hmuahhmuah hnenah thuthang ṭha sim a si ding i, sersiammi parah a um ding, langnak a um ding, ni le thla arsi par khalah langnak a um ding. Thil, mi borhhlawh pa, thil borhhlawh timi, mi borhhlawh ti khal an simi, milai sing ti an simi, mi sualral pa tiin a sim. Thessalonika Lai ṭawng lehnak ahcun cumi pa ra thleng ding. Jesuh in biakinn a siat ding kha dungthluntu pawl thawn Olive tlang an feh tikah khan dungthluntu pawl in, "Aw, Jerusalem temple hi a maksak tuk aw," tiah an ti. Ra ngai uh, hi temple hi kan i biakinn vek si lo maw? Kan biakinn cu fate tuk. Jerusalem temple cu mak tara in sakmi si. Herod in rak sakmi si maw? Cumi cu Rome Empire pa rak sakmi si, BC lai Jesuh rat hlan a rak sakmi si. Cumi cu a siat thluh ding i a saknak inn pakhat hmanh hi a del awmi, a thuah awmi um nawn lo ding ti tiang rak sim si. Biakinn siatnak ding a rak sim cia, Jesuh rak sim cia, a sim cia vek cekcin. Himi hi temple kan hmuhmi hi Herod i temple, Herod's temple an ti. David i temple rak sak tummi kha Solomon siangpahrang a sak i cumi cu Babylon pawl an siat thluh sak i cumi kha Herod in a rak sak salmi si. Jesuh Khrih leitlun a rat laifang i temple a ummi kha a siat hlan ahcun zoh ni kula mak tara in an sakmi si. AD 70 ah Rome cozah in an ting pai tikah Jerusalem i an temple hmuahhmuah, temple mak tara pi kha a siat thluh i lungto pakhat hmanh a thuah nawn lo, ziang ruangah ti len a karlak ah sui an benmi, lungmankhung thil vek an benmi pawl an lak thluh ruangah lungto hmuahhmuah kha an phawk thluh ti si. AD 70 ah Jesuh i simmi vek cekcin mak tara a bal thei lo ding an timi kha siat thluhmi si. Jesuh ratnak dingah Jesuh ziang ti ti le, Matthai sungah ziang ti le, mi tampi ka hmin in an ra ding i keimah hi Messiah cu ka si an ti ding a ti. Messiah ka si titu pawl kan dungah kan sim zo kha, minung tampi nung tuah a nung laimi si hi pawl i maw? Antichrist pawl, Antichrist a lem pawl, Jesuh lem pawl an ra tuah a nung lai. Hi pa tla i America ram tla, Florida tu tampi dungthluntu nei. CNN tla an interview an tuahmi kha Jesuh ka si a ti. Sualnak ka um nawn lo ti. Hi kawrsen hru hri a Russia pa si, kawrsen hru i maw Russia ram pawl na kina tampi, minung tampi dungthluntu an nei. Jesuh ka si titu rori an suak thluh zo. Jesuh simmi ah ral do awknak um ding a ti. Lamnaite ah seh, cang ruknak, lamnaite ah seh, hla seh, ral do awknak um ding ti. Jesuh san, Jesuh leitlun a um lai, ral do awknak, ralpi leitlun ah suak ding pawl, miphun le phun an do awk ding pawl, Jesuh rak sim ciami si. Ral do awknak kan dung ka sim zo, ziangtluk minung an thi. Second World War, First World War cu leitlun ralpi voikhatnak cu kum 1914 ah a suak i kum 1918 tiang kum 4 sung an do aw leitlun pumpi ah. A suak zo kan um hrih lo ti khami ah khan. Kan suak hrih lo ding ka zum cio. Cumi ahcun minung million 15 lenglo an thi. A million maw? Laimi hmuahhmuah hnak i tam an thi. Second World War cu kum 1937, 45 tiang an do aw i million 55 lai an thi maw kha. Minung a thawng si lo, a million. Cui tlunah lehhnu khla, cui hnu lamah thaunak leitlun ral hi Mexican War ti vek pawl, leitlun Korean War, China War pawl hi an thau tam dan hi a million, million a kan thah. Laitlang kan thei dah lo mi tampi si. Jesuh rak sim ciami kha hi pawl hi generation pakhat fang a thlengmi an si maw? Tu hi kum 100 sungah thlengmi an si. Ral do awknak a bik takin tui kan dung kum 1900 hnuah in maktara leitlun ah thaunak a million 100 lenglo i, a 100 lenglo in thaunak a thleng. Tu tin tiang kha thaunak hi cat bang lo thleng rero. Jesuh Khrih a rak sim ciami kha a thleng zomi si. Khrihfa pawl hremnak an tong ding a ti. Rom san lai ah hremnak an tong, sinain tu san ah hin tui kan san tluk hin Khrihfa pawl leitlun ah hremnak an tong dah lo ti si. Tu kan i America ram ah harsatnak kan tong i kawhhran sungah ai kan kawhhran i kan harsa ti vek tla sa nep tuk zumtu unau pawl. Leitlun ah thah an tong rero si leitlun zumtu tampi in. Jesuh Khrih in a rak sim ciami leitlun harnak an tong ding timi pawl kha a thleng thluh. Ni khat ah an ti. Aw, thla tinte maw? Statistic hi tawk hi Christian research pawl a tuahmi si. Thla khat ah hin tu fufan 332 thah an tong ringring ti si, zumnak ruang maw? Asinan tu i Iraq ram i tu i ISIS pawl ruang i an buai hlan ah si maw? Tu tla cu nitin te an that maw? Sal an kai. Kohhran church building rori hman hi ti Christian building hi thla khat sungah 300 leng lo, 214 an thah, an siatsuah ti si. India ram vek tla cun biakinn tiang an ur, Iraq ram tla cu biakinn tiang an ur sak kha harsatnak phunphun an tuar. Cuvekin harsatnak leitlun pum ah Khrihfa pawl tuisan tlukin hremnak an tong dah lo ti si, Khrihfa pawl thuanthu zoh si le maw? An hremnak tu i ISIS pawl, Khrihfa pawl an kai i, sal ah a tlarpi rori an thah khan an hmu ding. Iraq ram ah khan Middle East ah cun Khrihfa pawl tampi tu hi an that rero lo. Zohlai tawk Africa ram ah Khrihfa pawl rori meisa an urmi tla khan an hmu dah ding ka zum. An ruang rori meisa zinan an toi khatin a tompin an ur men mi si. Cun tu hngawng in thlaimi ti vek pawl, cross par an khenbet ti vek pawl, tam tuk Khrihfa pawl leitlun pumpi harsatnak tampi an ton rero lai fang. America rori ma mi an tla kan sim ti Kentucky court clerk rori ma ni thawng an thlak kha. Same sex marriage license a tuah duh lo ruang ci vek tan hremnak tampi Khrihfa pawl harsatnak an tong rero fang. Tu if ci vek dinhmun ah kan ding zo si. Zumnak an dungtun ding a ti. Bible simmi cu bung 5 cang 5 cun mi tampi in an zumnak an bansan ding a ti. Zo ni ko. Tu i zumnak hi statistic an tuahmi, tu research company hi tawk hi a tuahtu pawl hi, Christian church pawl an tuahmi si maw? Zo ni ko la 1952 ah cun zumnak khi zat in a si America ram ah maw? Tu ah cun ziangtluk kum 2012 ah cun ziangtluk in a ṭum ti si la cu. Khrihfa ka si ti pawl khi an tla sinsin, an tla niam sinsin tu in America ram ah cun lei an tam lamlam lo, an tla sinsin. Southern Baptist hi a cak bik pawl an si, Protestant ah cun kohhran bawlkom a tum bik an si nain Southern Baptist an tuikum tla tonawknak kan nei, tu tla i hmaizarh hi inn ah downtown tonawknak leadership meeting kan nei. Kohhran a tla niam sinsin, ti ngaihnak an thei lo, an lu zing thluh pastor pawl ti ngaihnak an thei lo, a ngaihnak an thei lo. A ṭan ṭap si. America kohhran a tla sia sinsin. Biakinn kum tin tein an khar. Cumi dinhmun ah kan ding zo. Jesuh in minung tampi in an zumnak an dungtun ding timi hi kan san ah thleng rero zo. Cun Khrihfa ka si lo titu pawl hi zong 2007 le 14 karlak ah kin kan zoh sile cu kum 7 sungah khi zat khi an si tu khi khetin zianghman biaknak nei lo pawl kha an kai sin, an tam cak tuk. Nitin tein an ṭhangso. Biaknak dung an tun sinsin. Jesuh sim ciami pawl kha kan thleng. Pakhat le pakhat an hua ding, an zuar ding, an hua ding timi cu Laimi dinhmun hmanh ah kan cang zo si lo maw? Khrihfa rori. Australia ka va tla cu khui khua khi Zathlir kiang si, Zathlir ngaingai cu si lo, kiang te kha. Khua kha pakhat tla cu an ṭhen aw i. Kohhran an ṭhen aw ziang an tuah ti le cu an hmuan sungah kohhran dang pawl i vok ti vek hi an inn kiang ra vek si le, khuitawk zoi vok ha si tin zoh le, khalam kohhran vok si ti le cu, peipi lak i khawh that si mai. Cu hi kan pa Zung Thang te khua tla ti, lamzin hmanh ah cu an feh hmanh ah an hmuh duh lo ti ka thei. Amah rel. Huat awknak kohhran le khat pakhat dodal awknak, huat awknak a karhzai zia leitlun an hmu ding. Zumtu rori hman maw? Ziangtluk i huat awknak, mi pakhat le pakhat an hua ding, an that ding. Cu tla zum lotu sinsin cu thah awknak hi homicide an ti. Huat awknak, hate crime an timi Mirang ṭawng cu. Huatnak riauliau ruah mi an thahnak, American ram ah tla mi an thah awknak hi huat, hate crime an ti. Kan dung i, hi tawk i kan Laimi an kahmi tla kha American pawl an phan cu hate crime, huatnak ruangah mi pakhat khat in Laimi pawl in huat ruangah in kapmi si ding ti kha an phanmi si. Kan i tla kan zum zetmi si khami kha. An i thaw zianghman pehtlaihnak um lo. Anmah thawn thei lomi minung pakhat in a rak kap timi cu Laimi phun in huat ruangah in kap si ding timi kan zum. America ram ah an tam tuk discrimination, miphun thleidannak, Khrihfa pawlkom ruang thleidannak, gender ruang thleidannak a phunphun leitlun ah huat awknak hi a pung sinsin mi si. Hi pawl tampi ka sim nawn lo. Prophet deu tampi in suak ding a ti. Tu kan san ah. Prophet deu pawl hi, Bible kan dung ah khan ziang lo a sung ah tla ka rak sim i ti, ka rak ngan i, email tla ka rak ngan i. Prophet deu pawl theih theinak ziangtin an theih thei ti le. Tu kan san ah prophet deu pawl ziangtluk an tam ti cu. Kohhran sung pastor sung ah la seh, America ram tla in pastor i thla khat rori ah 1000 le ti lai hi an suak, an bang. Zumnak dung an tun maw? Pastor an ṭuan pai nawn lo. Cuvek dinhmun kan dang. Prophet taktak si lo, prophet deu le a tak theih theinak bik ciang si ti len. Prophet deu pawl cun anmah dungthlun an lo tuah ding. Prophet diktak Pathian thlahmi pawl cun Pathian dungthlun an lo tuah ding. Cumi cu danglam bik pakhat si. A tawi zawng kan sim seh. Cun ahcun zovek kawhhran sungah hitawk a ra an um kha selen, prophet Pathian diktak cun Pathian a duhmi hmuah an lo duhter, Pathian huatmi an lo huatter ding. Pathian huatmi cu milai huatmi nei maw Pathian in? Nei lo. Kawhhran pawl huatnak seh, cun miphun hrinhnam huatnak seh, cu pawl hmuah Pathian hnen ra a si lo. Prophet diktak cun Pathian a duhdawtmi a lo duhdawtter ding, Pathian huatmi a lo huatter ding. Pathian prophet lem pawl cun anmah dungthlun an lo tuah ding, midang an lo huatter ding. Cumi kha prophet lem pawl a tlangpi thu ih kan hmuh dan si, Thuthlung Hlun sinah. Cun nanmah ih sualnak hi prophet lem pawl cun milai lungawiter an tum. Nanmah lungawinak ah nan pastor pa in tuah a thu an sim ih, ziangtluk na sual, ruk na ru ih, thuphan na per ih, sualnak na tuah ih, kawhhran lamah thlarau na pitling lo ih, okay, okay lo ti sila, cumi cu prophet lem tinak a si. Thuthlung Hlun lai ziang ti kan hmuh thei bik ciang si ti le, prophet lem pawl cun siangpahrang pawl kha sualnak an tuah ih, ram sungah mipi pawl sualnak an tuah, Pathian an bia lo ih, milem kha an biak le, "You are okay, na poi lo si," an ti. Tulai san ahcun tu Catholic tla kha ziang cang ti le cu, Muslim pawl kha sila, Pope tlan kan dung a sim kha maw? Muslim pawl siseh, biaknak dang pawl siseh, kan zaten Pathian pakhat kan bia si ti leitlun ah tumi cu tu hi an buaipi bikmi si. Leitlun pumpi ah biaknak pakhat tuah ding kha an tum ih, world religion, one world religion. Leitlun pumpi biaknak pakhat cu ziang biaknak khal a poi lo. Muslim, Buddhist kha poi lo. Vancung ram ah kan tong thluh ding biaknak kha cu prophet lem pawl, pastor pawl rori cumi cu leitlun ah tu cumi an buaipi mi si. Kan fimkhur a ṭul. Vai kai, universal salvation ti vek, zate vanram kai thluh ti vek pawl kha nal prophet, prophet lem pawl hnen kai suak mi si. Jesuh Khrih lawng tawh ca kan tar kan i cun, "I'm the way, the truth and the life." Da timi cu a lawng a um ah, himi lawng hi lamzin a um si ti tu Jesuh Khrih ṭongkam si. Keimah lang si lo, keimah bak si lo, zohman vancung ram kai an thleng thei lo, Pa hnen thleng thei lo ding timi si. Prophet lem tampi tu kan ram ah leitlun ah thleng zo. Sualnak karhzai ding mi tampi duhdawtnak cu a ṭumsuk ding ti. Sualnak ziangtluk a karhzai timi cu nan thei ko. America ram ah siseh tu hi leitlun pumpi ah thahawknak tla hi ziangtluk a tam. America pumpi ah sualnak ziangtluk a tam ti kan hmuh theimi cu thawnginn sungah 2.3 million cat bang lo in America ram ah thawnginn sungah um ringring. Zo ni kula. Laimi hnak tam thawnginn sungah um ring. Leitlun pumpi ah, leitlun pumpi America ram thawnginn, thawngtla tam biknak a si maw? So, a thawngtla tam pawl, cazin pawl si pawl cu kan sim nawn tam nawn lo ding. Cun miphun hmuahhmuah hnenah Thuthang ṭha, miphun hmuahhmuah ih theih ṭheh dingin hi vancung uknak Thuthang ṭha hi leitlun tu thu khuazakip ah phuan a si ding a ti. Cu hnuah netnak cu a si ding a ti. Miphun hmuahhmuah tu hi TV Thuthang ṭha sim pawl le leitlun TV umnak hmuah Thuthang ṭha sim lonak um nawn lo. Tui missionary pawl khal in tu ah mission agency pawl an buaipi mi cu ram si nawn lo, miphun a timi Bible ṭongkam cu nation a timi ethnicity, ethnos a timi hi ziang ti le kan i Kawlram ti vek kha si lo. Kawlram pumpi miphun hmuahhmuah kha simmi si. Cui miphun kha hmuahhmuah hnenah Thuthang ṭha sim a si ding timi kha ram pum ah, ram tin ah sim ding ti si lo, khai miphun hmuahhmuah tinak si. Cun leitlun pumpi ah tui unreached people hi an mal sinsin minung malte lawng sin a ram tla cun a um lo tluk si thlang tui leitlun ram pumpi hmuahhmuah Thuthang ṭha sim lonak um tawn lo. China tla tu an Christian ram ah tam bik an cang vivo thlang ding ti si. Jesuh Khrih a ratnak ding hi Jesuh in a rak simnak san neta a kimnak dingah cumi cu a nai tuk zo tinak si. A thleng ding a timi hmuahhmuah kha thleng rero zo. Hi pawl leitlun miphun ziangzat pawl Thuthang ṭha sim an si zo timi pawl a zoh a simnak si maw? Cun thil bawlhhlawh rak thleng ding, Prophet Daniel ih rak sim ciami tuksumza thil bawlhhlawh cun nan hmu ding a ti. Cu thil bawlhhlawh cu hmun thianghlim ah a ding ding a timi kha Antichrist kan dung kan sim zomi kha a si hi. Cumi a rat ding a timi, cumi mi bawlhhlawh pa, thil bawlhhlawh, Antichrist, mi sualral pa kha Jerusalem temple ah a ding lai ding timi kha rak sim cia Bible sungah. Asinain cumi a simmi kha kum 7 harsatnak a thoknak dingah, a ra thlennak ding a sawn, cumi hlanah kannih pawl kha cu thianghlim lawr kan si ding ti kha kan zummi a si. Cutikah himi hi a thleng ding a timi hi second coming ah Jesuh Khrih a rat salnak ding ih leitlun a lalram a din tik hlanah cun hi pawl a cang thluh ding nain cumi hlanah thianghlim a lawr sawn ding kannih pawl lakso kan um sawn ding mi si. Cunah cun zianghman Jesuh Khrih in a thleng dingmi a timi lakah khan a daltu zianghman a um nawn lo tuah in. Jesuh Khrih leitlun a rat ding thianghlim lawrnak dingah a daltu zianghman aw ziangtik lai caan khalah a thleng thei ringring si. Pathian min thangṭhat si ko seh. Nang le kei kan man cia maw? Thianghlim lawr tikah kan ruah dingmi cu mi an tla thla ka cam tikah kan kohhran member ah pakhat te hmanh hrelhmi um lo hram ding Pathian hnenah thla ka cam. Nannih kha thla nan cam cio ding ka zum. Thil dang ah leitlun ah tangka sum le pai building kan neih tla cu ṭha maw? Phurrit ah la hlah, building neih ti vek kha tangka thawh ti vek le kan thil dang volunteer na khami pawl hmuahhmuah kan phurrit kan liang par ih mitthli tlai Pathian hmai kan to ding bik cu number one cu kan thlarau hlo, kan kohhran member pakhat te hmanh hi hrelhmi um lo in vancung ram thlen thluh dingmi si. Kan mitthli tlaknak ding khal tu ah thlarau hlo tampi kan tantami um lai. Cumi pawl rawngbawlnak ding sawn kan phurrit tum bik sawn si. Cunah cun hitawk ah hin misual pa hitawk Bible fiangte simi cu ziangahtile netabik ral thawhnak a thlen hlan le hell ih tla dingmi misual pa a ra thlen hlan cu Bawipa ih ni cu a thleng lo ding a ti. A thleng lo ding a timi cu Bawipa ih ni, the anger of date, the wrath of God, Pathian ih thinhengnak ni kan dungah ka thlik a sim zo maw? Cumi nipi a ra thlennak ding ahcun leitlun ah harsatnak a burh ding ih Pathian harsatnak minung ih an ton dah lo mi harsatnak thleng ding. Cumi ni cu hlan ah cun cumi misual pa thleng ding, kum harsatnak khal a thleng ding. Cumi tengteng kha a sim ciami si Bible. Asinain atu ahcun a ra thleng hrih lo. Ziangahtile dawntu a um hrih a ti. Cui dawntu cu ziang a si ti nan thei. Cui misual ralpa a lang hrih lonak cu leitlun ah a um lo si loin a um ko nain a lang hrih lonak cu a dawn a khamtu um a ti. Cui khamtu ziang si pei nan zum? Cui khamtu cu Satan kha misual ralpa Antichrist hi a lang hrih lonak cu dawn khamtu um cu kohhran kha lakso hrih si rih lo, kohhran sungah Thlarau Thianghlim a um lai ruang a si. Thlarau Thianghlim kha a khamtu a si. Pathian min thangṭhat si ko seh. Curuangah zumtu pawl ih Thlarau Thianghlim ih in kilkhawi lo a si le, nikhat te hmanh Satan kut in kanmah te kan hum thei lo ko. Eden dum vek ho kha kan si. Eden dum ah Evi le Adam kha Pathian ih a fehsan tikah cu Satan ih hmakhatte a bum vek kha kan si. Kan ih minung pawl cu Satan hi Pathian ih in humhim lo si le, nikhat sung te khal Pathian Thlarau kilvennak lonak ih um thei kan si lo. Nitin te Bawipa, cui Thlarau Thianghlim kha leitlun ah tu ih humhim vek a humhim nawn lo ding tikah Satan misual pa leitlun ah a ra ding ih Antichrist sawn kum 7 harsatnak leitlun ah thleng ding ih Jerusalem temple ah amah khan lalnak a hmang ding ih mi uk ding leitlun pumpi hmuahhmuah amah bia dingin cumi leitlun pum hmuah an bia ding a ti. Neinganzi khalah sipuai lamah biaknak lam khalah si, cumi cu leitlun ah a khikaitu si ding. Cumi cu ziangtin a cang thei ding tiah nan ti pang kei. Cuvek cu cang thei lo, leitlun minung cui misual ral ti an thei ziangtin an zum thei nan ti pang kei. Tuah hin ti Satan biakinn hmanh a um kha. Detroit tla cu Satan lem rori an tuah ih an va biak kha nan thei ko si lo maw? Minung hi Pathian Thlarau in kan khuaruahnak in kilven, kan thinlung in kilven sak lo ahcun mangbangza thil sual bawlhhlawh hi an tuah thei, minung thinlung sual zia hi maw? Cuti a tlusia zomi kan si. Cun thil dang pakhat hmun dang ah a simmi si. Theipi kung in tahṭhimnak a simmi kan sim ding. Theipi kung thuhla fim lo zir seh a ti. Theipi cu a hnge pawl an hung hring ih a hnah no tete tla an hung cel tikah ṭhal tikcu a nai si ti nan thei. Cuvekin thil hmuahhmuah nan hmuh tikah a tikcu a nai zet thlang ih a thleng ceng ding ti nan thei pei. Cing ṭha uh, atu san ih a nung lai mi hmuahhmuah an thih ṭheh hlanah hi thil hmuahhmuah hi a kim ṭheh ding a ti. Kha, theipi kung tahṭhimnak kan zoh, Jesuh Khrih a rat hlanah. Theipi kung a simnak cu Bible sungah in, theipi kung a simnak cu Bible bung cang dang pawl in Israel pawl thuanthu kha simnak a si. Himi a sim lai hi AD kum 1000 si lo, kum a thawknak AD 30, 33 karlak ah Bawi Jesuh Khrih leitlun rawngbawlnak a nei. Kum 2000 a rei zo tinak si himi thu a simnak hi. Cumi lai ah Israel pawl cu ziang a cang ti thuanthu tawite kan zoh si len. Israel thuanthu tawite kan zoh si len cu ziang a cang ti len. Hinah AD 70 ah Jerusalem temple cu a siat thluh, Jerusalem khuapi a siat thluh tikah, cuihsin AD 132 ah khan dodaltu pakhat in Israel ram ihsin Rom pawl an do tikah minung thawng tampi an that. Salanka Israel ram a um nawn lo AD 70 sin. AD 1948 lawngah Israel ram timi leitlun a ummi si. 1948 lawngah Israel ram timi a ummi. Cudah cun 1948 ah hinah Ezekiel a simmi vekin Ezekiel ziang a rak sim cia ti le Ezekiel 36, 23, 24 ah ziang a sim ti le. Miphun pawl lakah ka hmin cu nan thangsiat. Cumi pawl lakah A nasami ka hmin ih thianhlimzia ka langter tikah Bawipa ka si hi an thei ding. Cungnungbik Bawipa keimah in ka sim zo, miphun pawl hnenih ka hmin thianhlimnak langtertu dingah nanmah ka lo hmang ding. Miphun kip le ram kip ihsin ka lo la ding ih nanmah ih ramah ka lo kirpi ding, a timi kha 1948 ah ram nei lomi German an Europe ram ihsin Israel ram kha an din salmi a si. Tutiang khi Israel ram kha America ram ihsin tlan Israel ah tlungmi tampi, America million tel Jews an um maw Israel pawl. Cun Russia ram ihsin an tlung, Europe ram ihsin Israel ram an tlung ih Mizoram ihsin tlan Israel ka ti pawl a tlung an um ve kha. Nan thei dah maw? Minung 1000 lai kim zo ding, Manipur le Mizoram ihsin Israel an tlung ih ti. Pu Vum Suan dam lai kha cu Pu Vum Suan rak sim dai, thungai maw ti pan ka ti lo. Mizoram ah Mizo pawl an va tlawng ih Israel ka si timi a vai pawl kha an va leng an ti. Sangka an vun king ih, "Heta Mizo in om em?" ti, "Om en," ti an ti. Israel an ti aw cuang lo, Israel ram an vai nain Mizo an ti aw thotho a ti. An si maw si lo cu thuhran va si sehla, thuhran va si sehla ti. Leitlun pumpi si ram a um nawn lomi kha ram ah a cang salmi si Israel ram kha. Cumi cu theipi kung a cerh sal timi kha, kha Israel a hlovai leitlun hmun tin tian ah Pathian hmin siattertu ah an vak an tawi. German in Hitler in million 6 lai rak that ih Europe ram ah thahnak nasa ten an tong ih Israel pawl ram um nawn lomi kha Israel ram ah Pathian a rak hruai salmi Ezekiel a sim cia vekin. Cumi kha theipi kung a cerh salmi si. Rei lo tiah ram Israel pawl kha a Muslim ram pawl in an do ih an kap ih an bor ih Six Day War ti tla kha ni ruk sung ral an do aw kha nan thei dah ding. Israel ram fatak te ka lo hmu ding maw, tawn ziang tuk si ti lo. A fatak te khi a ram hman khi lang thei lo maw Israel ram hi? Leitlun pumpi buaipi mi si hi. Map ah kan zoh sehla sen dek dek in nan hmu thei maw, dunglam tla cun hmu thei ding ka zum lo. Hi pawl maw, kan i Kawlram cu hiti a pi a si ti hna. Himi Kawlram a si ti. Israel ram cu hinah sen te, ti dek di te lawng khi si. Hi ram pawl hmuahhmuah nan do ih, Libya, Egypt pawl hi, Saudi Arabia le Iraq, Iran pawl, Turkey hi Iran ram a si maw? Cun tutiang Iran pawl cu ziang ti dei, Israel pawl siatsuah thluh ding, Israel ram hi um lo dingin an ti. Thah kan that thluh ding, Israel um lomi ram leitlun kan tuah ding an ti. Tutiang kha cumi cun a buaipi. Cun ahcun nuclear bomb kan nei sile Israel kan siatsuah thluh ding ti an tumtahmi si. Bomb ṭhaṭha tu Russia ram in lei ding an lungkim zo. Cun ahcun Israel, Iran pawl ih tawk ram in Israel ram ih siatsuah ding an tumtahmi. Six Day War ah Muslim ram pawl in an bor ciamco ih tawk in hi ram fatak te mithnawm tia te an neh lo. An mualpho thluh. Cun ah hi Muslim ram pawl ih Israel ram hi leitlun ah ram ti khal an pom duh lomi si. Cumi cu ti a ṭhangso ih leitlun ah a ra cerh sal, theipi kung a cerh sal timi hi Israel ram hi a hung ṭhangso sal ih a hung nung sal tikah netabik a nai zo ti kha thei fei uh a ti. A nai zo tinak si. Israel ram umnak te ka lo hmuh khi maw khi zah. Hi pawl leilungpi si. Hi USA, Canada maw, South America, hi continent hi fatak te, cuk fatak te men khi si. San dengnak cemnak cun hi ram fatak te hi leitlun pumpi buainak ding le a thoknak ding khal hi tawk. Armageddon ral khal a um ding, tui harsatnak thleng ding timi khal ah Armageddon ral timi cu Middle East ah 200 million ralkap pawl an do ding, rangka kar tiang thisen a luang ding a ti. Cumi cu tu cu ziang ruangah rangka kar thisen a luang ding timi cu tahṭhimnak figurative kan ti ding ih language kan ti ding. Cumi tahṭhimnak a sim kha si thei. Cun khatlam ah tui bomb an tuah salmi cu ziang si ti le bomb cun khi ADM ti ziang tiah hmin pakhat kha kan hngilh ta. Cumi bomb cun an puah a si len, ziang nan cell phone kha hman a theih nawn lo ding, nan computer hman theih nawn, electric a nung nawn lo ding. Cumi tiang kha thleng thei tu hi online nan zoh sila cumi TV pakhat, professor pakhat in a tuah movie. Nan cell phone a thi thluh ding ih, nan radio hmuahhmuah thi thluh ding, TV hmuah thi thluh tikah cun ziangtin kan do awk ṭul le khuahlan ral vek kan do awk ṭul. Cutikah tu hi Muslim pawl hi tu ṭum tlai tu patea khan movie an suah tharmi mi Mahdi timi khi nan check sile cu Muslim pawl Mahdi timi khi Antichrist kan timi cakci khi si a. A ra ding anmah hrang Messiah a ra ding an timi. Cumi a ra ding, cumi hrangah leitlun pumpi ah raldonak leitlun pumpi cui Mahdi cun a uk thluh ding ti an zum. Cumi hrangah thih ngam ih ral pumpi awtu ding kan hawl an ti tu ah a million tel hi Iran ram ah Middle East ah ralkap ding a man ciatu an um zo. Cumi pawl ralkap an cang ṭheh ding. An Mahdi, an Muslim biaknak Pathian a ra leitlun pumpi neh theinak ding. Cumi tiah rangka kar thisen tiang a luang ding a tinak kha a suak dingmi a si. Sim duhsan si, atu san a timi kha Israel pawl in a ram zalennak 1948 ram an ngah, an zalennak luatlazi an ngahmi kha 1948 si, atu cu kum ziat si thlang 1948 cu? Kum 67 a si. Atu san a timi kha, cunah cun hi thil a cangmi pawl hi a ti. Atu san ih minung pawl a timi kha, hi thil a cangmi a hmutu pawl, minung pawl hi an thi thluh lo ding a ti. Cunah cun, cingṭha atu san ih a nung laimi hmuahhmuah an thih ṭheh hlanah hi thil a ti, Jesuh rat salnak ding hmuahhmuah hi a kim ṭheh ding a ti. Hi san khat san sungah Jesuh Khrih a rat sal hlanah Israel pawl a corh sal ding, a corh sal ding, cuih ral buainak pawl paam a tlung ding, harsatnak thleng ding, cumi pawl a thleng ding hmuahhmuah kha minung san khat sungah a si. Tu hi kum 67 sung lawng si lai. Cunah cun a ratnak ding hi a nai taktak ti hi a fiang tuk zo. Jesuh ziangtik kha ra thei ringring a si. Jesuh ratnak ding kha a ni an khiah in simmi lawngte cu a hmaan lo tiah ka lo sim zo. Pu Nung Kam kha dam lai kha 1984 tla kha Jesuh ra ding tiah rak sim ciamco ih ka nauhak lai te si ti. Cu hnu khalah ziangtik kum si maw ra ding a ti rak sim. A dik lo cu ra lo cu maw? Ziangti so Pu Nung, Jesuh ra ding nan ti si cu a ra fawn lo, ziangti so si e ka ti. Nannih kha cu mi sut leuhleuh cu hun sim sual ta fam ah ziang ham a ti. Kan sim sual zo si si cu ziang so nan ngai poimawh ciamco a ti. Asinain a kum a ni cekci cu Pa lawng in a thei, zohman an thei lo ti. A ni an fix si le cumi cu anmah ruahnak, an zumnak men si ti fiangte kan theih ṭha. San a nai tuk, Jesuh Khrih in a cang ding a timi hmuahhmuah kha leitlun ah a cang thluh zo ih a ra cing ding ti tuihsun ah a thar in kan phuang duh si. Kan zaten kan thinlung timtuah ding a thupi. Bawipa Jesuh ratnak ding kan man zo maw? America thleng pek pawl tla cu nan sung kan ti ke maw, nan miat sinsin si, harsatnak nan tong man lo ih ti sawn in nan miat sawn ah kan ti ke cu. America nuam zet in nan thei cu laifang ah van Jesuh rat cu nan miat sinsin tinak si. Cunah cun kan zaten a tikcu kan thei lo. Asinain leitlun ah Jesuh ratnak dingah cun Noah san lai veng a si ding a ti. An ei nupi pa, an ṭhi ding pasal an nei ding a ti. Zohman an thei lo. Cuvek thiamthiam in Milai Fapa rat tik khalah a si ding a ti. Nupi pasal an nei aw ding. Hitawk a simi cu Noah san lai ih thil a cangmi vekin Milai Fapa ratnak caan ah cun a cang ve ding. Tilik a tlun hlanah cun minung pawl cu an ei an in ih nupi an ṭhi, pasal an nei. Noah lawng sung ih a luh ni tiang nuam zetin an um. Cutiin tilik in a fen lo ṭheh hlan tiang ziang a cang ding ti zohman an thei lo. Cuvek ṭhiamṭhiam Milai Fapa rat tik khalah a si ding a ti. Cunah cun Jesuh Khrih rat tikah tuhi Noah san lai vekin Jesuh a ra ding ti minung tampi in leitlun minung pawl cun Pathian le thian lo kha a um lo ti minung tampi in aupi sinsin. Pathian um lo vek an nung. Poi tinak nei lo, sual duh tawk in an tuah sunzom rero lai fangah cuvek cekci ah Jesuh a rat ih zumtu pawl in lak ni tiang khalah leitlun mi pawl cu an tuah rero lai ding tinak a si. Cun leitlun mi pawl mi tein an tuah a si tiah kha buai hlah. Everyone does an ti Mirang pawl. Mi tein tuah a si tiah buai hlah. Nangmah kha Jesuh tuihsun ah a ra ding, man cia ralring cia kan um ding kha a thupi mi a si. Leitlun mi rin lo pawl ah a ra ding timi sim zo. Curuangah ralring in um uh. Ziangahtile ziangtikah nan Bawipa ra ding ti nan thei lo. Curuangah ralring tein um uh. Ziangahtile Milai Fapa cun nan rin lo lai fangah a ra ding a si, a ti. Baibal sim ciami si. Milai kan rin lo lai fangah a ra ding. Asinain kannih zumtu pawl cu mi aa vek si loin a fimvar ih sun a nungmi vekin Jesuh ratnak dingah kan man cia ding kha thupi mi si. Cunah Jesuh Khrih kha a si le khai harsatnak hlanah lakso kan si ding timi tawk in zirhmi ciang si le, sikhalsehla u le nau tla, nannih cu khuatim sungah ummi nan si lo ruangah cuih ni zan ih fifir bang nan rin lo lai ah lo man hlah seh, a ti. Thessalonika ziang sim ti le, vancung ihsin a Fapa a ratnak ding nan hngak khal, nan hngaknak khal an sim a si. A Fapa Jesuh cu thihnak ihsin a thawhtermi le a ra dingmi Pathian thinhengnak ihsin in runsuaktu ding a si, ti. Khai Pathian thinhengnak, hremnak, kum 7 harsatnak sung sin anih cun in hum ding kawhhran pawl cu lakso kan si ding ih, kannih cun khai harsatnak sungah kan tuar lo ding. Pathian min thangṭhat si ko seh. Kannih cu khai harsatnak sungah leitlun minung pawl an tuar dingmi sungah lakah in telh lo ding ih, in lakso hnuah khai leitlun ah Thlarau Thianghlim ih a humhim nawn lo tikah leitlun ah sualnak a karhzai ding, misual pa Satan, Antichrist tum bik kha a ra thleng ding ih, leitlun ah harsatnak tampi thleng dingmi si. Cule a ti tawkah tampi ka sim nawn lo mi. Kannih a nung laimi pawl in van ah Bawipa cu a tho hmaisa pawl thawn mero lakah kan hmuak ding a ti. Cutin Bawipa thawn kumkhua in kan um tlang ding a ti. A rat sal tikah vancung mero lakah kan hmuak ding tinak si cu. Nan phang lo, balloon vek nan lei cia ṭul lo maw? Amah Pathian in in cawisan in kan zaten a thi ciami zumtu pawl kan tho sal ding, cutikah kan zaten Jesuh Khrih kan tong ding a si. Cui ni cu kan hngahhlap bikmi si. Nan thin a bang kha si le, cing ringring uh, himi thawn Thessalonika, cumi thawn thazaang pe uh ti. Curuangah hi thu in pakhat le pakhat thazaang hnem aw ton uh ti. Nan thin a bang tikah Bawipa Jesuh ra sal ding ti nan theih si le nan tha tho sal ringring ding. Amen. Nan riahsiat tikah, rei lo te sung lawng si, mi nan lo huat tikah, mi nan lo duh ah maw, nan farah tikah, nan duh lomi cang tikah, nan har nan tuar tikah, har fial fiten nan khawm tikah, hna nan ṭuan, Pathian nan rian tikah, cu hmuahhmuah cu rei lo te sung Jesuh a ra sing ding ti kha nan thinlung nitin ten thar ringring seh. Leitlun ih thilri nan neih lo kha nan riahsiatnak si hlah seh. Nan neih lo nan lungawi sawn, ziangahtile Pathian in nan thinlung hmun kau sinsin a luah ding. Thilri tampi nei pawl cu an thinlung ah thilri pawl nan hmun kaupi a luah sawn si. Nan thinlung ah Jesuh Khrih hmun kaupi luah si le lungawi sawn ding a si. The Lord's Day cu kan sim zo, kan sim nawn lo. Harsatnak thleng ding a ti. Jesuh ih sim ciami, Jesuh ih ṭongkam a famkim lomi, a palhmi pakhat hman um lo. A ṭong ciami ziangahtile a ti. Leilung hramthok ihsin tuini tiang a thlengmi ṭihnungza harsatnak hnakin a ṭihnung sawnmi a thleng ding ih, cuvek ṭihnung zet harsatnak cu tuihnu khalah a thleng nawn lo ding a ti. Cui harsatnak cu leitlun ah a thleng dah lomi a si ding. Cuih hnu kha thleng nawn lo ding. A pit tawp khawk leitlun ah harsatnak thleng ding. Tui Israel ah, Iraq ram ah thaunak tivek pawl, Second World War, First World War leitlun ih a million tel thahnak pawl kha a nep tuk lai. Khami hnak hmanh a thleng lai ding, harsatnak cu a thleng lai ding tinak a si. Minung in Pathian a hril ciami um lo hai seh, a caan hi tawi ti lo seh, minung in an tuar lo ding, zohman an tuar thei lo ding a ti. Cumi kum 7 harsatnak thleng ding kan timi kha a si. Jesuh khal in sim ciami si. Jesuh ratnak ding ziangahtile ti. Jesuh rat tikah, cuihsin khami thianghlim hnu ahcun a rat sal ding, leitlun ah kan rat sal ding ahcun leitlun pumpi ah Pathian uknak kha tuah ser a si ding. Satan, misual Satan pa cu, misual pa cu, Antichrist cu hell ram ah thlak si ding ih, kum 1000 sungah thlak si ding ih, cuihsin leitlun ah Pathian lalramnak din a si tikah cun kannih pawl cu cumi ni ahcun leitlun pumpi ah sirawknak caan khan nei nawn lo ding. Misual pawl thuṭhennak a thleng ding ih, misual pawl in Bawipa ka lo zum ding ti theinak nei nawn lo ding. Pathian thinhengnak ni thlen ahcun sirawk ih Pathian hmai biakinn ah khawmnak caan nei nawn lo ding. Annih kha Jesuh Khrih in an parah thu ṭhen ding. Cutikah ziang a ti? Ziangahtile nisuahnak ihsin nitlaknak tiang hmakhat ih a tleuh zuk zomi nimthlakau vekin Milai Fapa cu ra ding a si. Cui harsatnak caan a cem hnuah cun ni a thim ding, thlapi a vang nawn lo ding, van ih arsi pawl an tla ding ih, van ih a ummi cahnak huham pawl cu an fehnak lamzin ihsin an pial ding a ti. Cutikah Milai Fapa rat ding theithiamnak van ah a lang ding. Milai Fapa cu vancung mero par ih cahnak huham le sunlawinak tam tumpi thawn a rat kha an hmu ding ih, leilung tlun miphun zakip an ṭap ding. A ring zetmi tawtawrawt an tum ding ih, leilung kil li ah vancungmi pawl a thlah ding. Vanram khatlam le deng ihsin khatlam tiang, deng tiangah ummi hril ciami pawl a finkhawm ding a si, ti Pathian min thangṭhat si ko seh. Cui ni thlen ding cu America, Malaysia si America nan thlen ding hnakin, Kawlram sin tawk America kan thlen ding hnakin, leitlun sin Jesuh rat salnak ding ni sunglawi bik kan hngah ringringmi a si. Cui caan ahcun green card a ṭul nawn lo. Si lo maw? Hi tawk ahcun vanzam ticket a ṭul nawn lo ding. A coyah job hnaṭuan a ṭul nawn lo ding. Mortgage a um nawn lo ding. Amen. Utility bill, electric bill a um nawn lo ding. Cell phone ṭha le ṭha lo a um nawn lo ding. Kan zaten bill helkam a um nawn lo ding. Tuisun ah tampi kan helkam in nu le pa cu bill si lo maw tiah. Cu hmuahhmuah ah Jesuh rat sal tikah cun kannih cu kan ziangkim kha famkimnak kan nei. Cun tuisun ah kan sim duhmi cu Jesuh Khrih in a rat hlanah a thleng ding a timi hmuah a thleng thluh zo. Nang le kei ziangtin kan timtuah ding? Jesuh in hitawkah Matthai bung 24 a sim ṭheh hnuah, bung 25 a simmi cu a rat salnak ding tikcu thawi tahṭhimnak a simmi cu fala 10 thawn tahṭhimnak a sim. Fala panga cu fala aa an si, fala panga cu fala fim an si. Mopa ratnak ding kha an hngak ringring. Fala aa panga cun khawnvar ti an nei lo. Meisa an diesel an ti a ti um, zinen kan ti ding i a ti um lo. Panga lawng an nei. Tuisun ah zumtu tampi Pathian an bia ṭheu ding, Jesuh rat salnak ding kan hngak ding. Sian sungah Thlarau Thianghlim i a hruai lomi pawl cu tanta an si ding. Thlarau Thianghlim i hruaimi pawl lawng Pathian hnenah kan feh ding mi si. Pathian min thangṭhat si ko seh. Rom bung 8 cang 14 ah Pathian Thlarau i a hruaimi pawl lawng Pathian fate an si ti. Cun zumtu nau pawl, na nunnak ah hi kawhhran program ti vek kha thupi tuk i ngai poimawh ciamco lo. Cu pawl cu ṭha, kan tumtahmi kha kawhhran program a si lo. Khawm tam hi kan tumtahmi a si lo. Kan khawm awk cu cui Jesuh Khrih a ratnak le timtuah thei ding i ready ṭhepṭhep i um thei dingin pakhat cio Thlarau Thianghlim hruaimi kan si theinak ding sawn a si. Jesuh Khrih ratnak ding nai zo, nangmah i duhnak i tisa duhnak ah lo uk nawn hlah seh. Nangmah thinlung ah ziang dang hman lal hlah seh, dollar lal hlah seh, kawhhran thu lal hlah seh, innsang thu lal hlah seh, hnaṭuan thu lal hlah seh, fimnak tlawng thu lal hlah seh. Jesuh Khrih a lal, a ratnak ding a nai zo ruangah Thlarau Thianghlim i hruaimi fala fim vekin Thlarau Thianghlim na sungah a khat a si cun, cui khawnvar ti ual an ti maw Mirang ṭawng cu. Cumi kha Bible a simmi cu Thlarau Thianghlim tahṭhimnak hmanmi si. Milai Fapa cu leitlun ah monu pawl hruai dingin mopuai tuah dingin a ra hruai thlen tikah kan mopa cu Jesuh Khrih kha tahṭhimnak simmi si. Cutikah Jesuh Khrih Thlarau i a hruai lomi hmuahhmuah zumtu Khrihfa seh, prophet lem pawl seh, thilmak tuah theitu pawl seh, tanta an si ding i Jesuh Khrih Thlarau Thianghlim i a hruaimi pawl lawng kha kumkhua Pathian hnenah kan feh ding a si. Nitin te cu Thlarau Thianghlim hruaimi kha thupi bik ah ruat aw. Thil dang ciamco kha buaipi ding um lo. Cumi sawn kha nitin tein Bawipa Thlarau Thianghlim lam lo hruai tikah amah Thlarau Thianghlim khan ziangtik a ra ding ti a thei si. Cumi cun nitin fimvar tein lam lo hruai ringring. Tahṭhimnak pahnih a simmi ciang si. Hnenum pathum a sim Jesuh Khrih. Mi pakhat in hnenum a nei. Pathum a nei, pakhat hnenah talent 5, pakhat hnenah pahnih, pakhat hnenah pakhat, 1000 a pek. Cutikah tahṭhimnak, hi ṭhathnemnak nei lo pa, hnenum pa cu leng khuathim lakah hlon aw ti. Hnenum a tam bik a pekmi 5000 a koltimi 5000 a tipung i, 2000 a koltimi a 2000 a tipung i, 1000 a koltimi a 1000 hman pung loin amah a keel in a ret tikah cun amah a keel a rettu pa cu hremhmun ah thlak ding a ti. Voi tampi cu midang i ṭuanvo ah kan buai ṭheu. Voi tampi cu kawhhran ah kan buai ṭheu. Voi tampi cu leitlun thu ah kan buai ṭheu. Sian Pathian in nangmah talent a lo koltermi cekci kha a ra ding a lo sut sal ding. Na tipung maw? A lo sut ding. Nangmah ṭuanvo na neimi kha na ṭuan maw? Kawhhran member pakhat, zumtu pakhat in na ṭuanvo kha rinum tein na ṭuan maw? Na tipung maw? Timi lo sut ding. Nan kawhhran chairman pa i ṭuanvo lo sut lo ding. Nan kawhhran upa pawl ṭuanvo lo sut lo ding. Nan nubu chairman pawl ṭuanvo lo sut lo ding. Nangmah i ṭuanvo cekci kha na ṭuan maw ti lo sut ding a si. Zumtu nau pawl, voi tampi kawhhran phunzainak tla cu anmah i ṭuanvo ruang si lo, midang ṭuanvo ruang an phunzai tiau. Nan innsungsang rawl nan ei lo si len, rawl ei ding nei, nan falte rawl ei ding nei zianghman nei lo i, puanthlang pa te tu tiang te rawl in pe dah lo tiah nan phunzai dah maw? Innsang pa bik, kan hmuanthlang pa te te ziang cu rawl an suang dah lo, mi tu tiang ka fale ei ding in pe dah lo nan ti dah maw? Leitlun zumtu pawl, Pathian a rat tiang nangmah ṭuanvo cekci si lo sut ding. Kha ṭuanvo talent ka lo koltermi, ṭuanvo ka lo pekmi kha na ṭuan maw? Leitlun a thuthang ṭha karhzainak ding ah seh, nangmah kawhhran sung na ṭuanvo kha na ṭuan maw timi lo sut cekci ding. Hnenum pa vekin. Cutikah nau zohman a lo bawm thei si lo, nangmah rori na ṭuan dingmi cu nitin te Thlarau Thianghlim i hruainak vekin kawhhran sungah, kawhhran lengah rawngbawlnak, thuthang ṭha karhzainak dingah, midang hrang thil ṭha tuahnak dingah, cun ziangahtile Jesuh rat sal tikah cun ka hrangah thil ṭha khuat khat te, tidai khuat khat nan pekmi kha ka lak lo si ti. Peknak seh, tuahnak seh, ṭuannak in cui na nitin nunnak kha Jesuh Khrih ṭuanvo lo pek vekin na ṭuan maw timi kha Pathian lo sut sal ding a si. Midang in an tuahnak ruangah, hi tu kan kawhhran zate khan in tahṭhim ah kan musician uk te kha sim bang sila. Jesuh nih cu kan hmu zarhtin te music a tum ringring si, vancung ram ah kaitir ko aw tin kan zaten khukbil in Jesuh nih a dil sak la ngah cuang lo. Amah i a tuahmi parah Pathian a lairel ding a si. Kan kawhhran zaten kan musician uk te kha, hi pa uk te hi a fel lo si, music le tum dah lo, a tlai tuk, a tum le ring tuk, sawng sem ring tuk, vancung ram kai tlak si lo, vancung ram ah music a tum le kan ning tuk ding ti kha sila. Jesuh Khrih in anih cu amah ṭuanmi vek cekcin nannih lairel si lo, tiah a lo ti ding. Midang thu hrimhrim nan thinlung ah hnaihnoktu um si len, tuihsi thawng ka lo sawm duhmi cu nan kawhhran sung si thei, kawhhran leng si thei, nan thinlung sung hrimhrim ah hnaihnoknak um nawn hlah seh. Nangmah ṭuanvo lo pekmi kha, Pathian ṭuanvo lo pekmi lawng kha na ṭuan maw timi lawng kha lo sut dingmi si Pathian in. Zohman a lo hnaihnok thei lo, zohman a lo bawm thei fawn lo, nang le Pathian karlak si. Zumtu nau pawl, Jesuh ratnak dingah Pathian in fialmi hmuah, Jesuh a sim ciami hmuah. A kim thluh zo. Tuihsun nangte na man zo maw? Kawhhran sungah kan man zo maw kan zaten? Praise and worship hruaitu pawl te nan man zo maw nan zaten? Nan man zo maw? Music tumtu pawl te nan man zo maw? Kawhhran upa pawl te nan man ṭheh zo maw? Amen. Nubu hruaitu pawl te nan man zo maw? Thungai ka lo sutmi si. Kawhhran member zaten tuihsun ah Jesuh ra ding ka man zo si nan ti thei maw? Nan ti thei lo sile, nan pastor hrangah cun Jesuh hmai ka ding ngam lo ti. Kei in ka lo bawm thei nawn lo ding, cutik ni ah cun lo simnak ding caan um nawn lo ding, fale te nan nunnak kha nangmah rori Pathian hmai na ding ih Jesuh na nei, Jesuh hnenah kumkhua nunnak a lo lak ding na tel lo sile, zohman kan lo bawm thei nawn, thla kan lo camsak man um nawn lo ding cutik ni ah cun. Kan zaten kan man cio ke uh ti ka lo sawm lo. Leitlun kan buaipi bikmi ziang a si? Dollar thu ah kan buai maw, thilri thu ah, hnaṭuan ah kan buai maw? Cu pawl hmuahhmuah hna Jesuh ratnak ding a nai tuk zo timi ka nunnak, ka thlarau ro in kei cun ka nunnak ka thei si. A caan caan cu pastor dinhmun hi, ziangahtile Bible a timi cu zirhtu pawl cu mi naran hnakin strict deuh an parah thuṭhen ding a si ti. A caan caan cu ka aan hai tuk Pathian hmai ah. Ziang Pathian pastor ṭuan i fial ka ti. Ziangahtile nanmah pawl hell ram nan tlak sile Pathian i salsuah ding si. Ka lo tuah thei fawn lo. Kei in le amah lawng tuah theimi si fawn cu. Voi tampi ka ṭahnak cu cumi si. Kawhhran member pawl vancung ram a thleng lo ding an um si ahcun, Bawipa, keimah sawn hi ka nunnak laksak sawn aw ti ka duh sawn mi si. Tuihsun ah zumtu nau pawl ka lo sawm dingmi, kei ṭongkam zianghman san a nei lo. Amah Pathian Thlarau le lo simmi lawng kha man neimi si. Kei fimnak, thiamnak zianghman san a nei lo. Pathian aw nan thei, nan thinlung ah Pathian Thlarau lo thleng lawng ah cumi cang theimi si. Biakinn ṭha ṭha nei kan duh maw duh, cu pawl cu hmanrua men an si. Pingia fimthiamnak nan nei, degree ṭha ṭha nan nei kan duh maw duh, cu pawl cu hmanrua men an si. Pathian ih a duhnak kan tuah theinak hmanrua men an si. Cu hmuahhmuah hnakin kei ka hrangah cun Pathian nan duh ih Pathian nan lungawi, Pathian ratnak nan ready cia a si, cumi ka lungawinak bik a si. Nan nu le pa cio ka fale te nan zate, nu le pa lungawinak bik cumi hau kha. Vancung ram ah kan lo hmuh lo si ahcun, Jesuh Khrih a rat sal tikah kan lo hmuh lo sin, leitlun ah kan nun man hmuahhmuah kha vansia bik kan rak si. Zianghman lo tuahsak theimi kan nei lo. Pathian hmai nan din tikah nangmah rori in, Bawipa, kumkhua nunnak sungah, leitlun ka dam sungah ṭuanvo pekmi hmuahhmuah rinum tein ka ṭuan a si ti kha kan ti thei ding kha a thupimi a si. Tuihsun ah ka lo sawm duhmi kan zaten kan nunnak hlan in, Bawipa, na rat sal lai hlan lo, nangmah ṭuanvo pekmi hi nitin ṭuan suak tein Thlarau Thianghlim i hruai aw tiah thla kan cam ding ka lo sawm duh. Kawhhran program ah buai hlah uh. Nan thinlung ah zianghman midang ṭuanvo lo hnaihnok hlah seh. Kawhhran dang ih ṭuanvo seh, hitawk ih ṭuanvo seh, lo hnaihnok hlah seh. Bawipa, keimah le ka innsang, keimah le ka kawhhranpi te na hmaiah kan din tikah lungawi te lo pom theitu si dingin Thlarau Thianghlim i hruai hram aw. Ka thinlung, ka taksa, ka thlarau, ka ruahnak zaten na hmai ka lo hlan si tiah kan zaten dingin thla kan cam ke uh. Pakhatnak, kanmah bulpak nunnak cio kan hlan aw ke uh. Bawipa, na ratnak a nai zo ih, Bawipa, kan lungawi, ra thlang aw tiah thla kan cam ke uh. Kan zaten thla kan cam pei. Bawipa Pathian, kei na siar na salpa tla cu zianghman santlai lo ka si. Bawipa, na ratnak nai ni a nai zo ti cu kan thei. Na rat hlan a thleng ding hmuahhmuah a thleng thluh zo. Bawipa, tuihsun ah nangin na fale te nunnak hi Bawipa, nangin na thei i kumkhua nunnak ah lut dingin kan zaten ready cian Bawipa, nangin lam hruai hram. Bawipa Pathian, tuni caan ah pakhat cio ka nunnak kei thlai Bawipa, na fale te hi pakhat hman hell ram ah tla loin kumkhua nunnak sungah hruaitu si dingin Bawipa in bawm hram aw. Na zaangfahnak ka lo dil si tuihsun ah Bawipa. Aw Pathian, nangin zaangfah hram aw. Tuihsun caan ah nangmah sawn in na fale te nunnak ah nangmah kumkhua nunnak taktak nei, nangmah thawi pawlkom awknak nung nei, kumkhua nunnak lut dingin Bawipa, kei le na fale te tawh biakinn ah na kawhkhawmmi hmuahhmuah nunnak hi Bawipa, nangin thu run sim hram aw. Bawipa Pathian, kei in ka ongkam hi zianghman ka thleng thei lo. Nangmah lawng minung thinlung thleng thei, nunnak thleng theitu na si. Thlarau Thianghlim, Thlarau Thianghlim. Aw, tuihsun caan ah nangmah rung phuang suak awla Thlarau Thianghlim na ratnak ni ah Jesuh ka ra cing ding na ti vekin tuihsun caan ah Bawipa, kan zate hnenah mancia nangmah lo tong dingin Bawipa thu na sim sal awla. Cuticun leitlun ah buai nawn loin, taksa thil thu ah buai nawn loin, ei ding ba ding leitlun ah ṭuan ah buai nawn loin, Bawipa Pathian, nangmah sawn na ratnak dingah mancia ringring na rat tiang Bawipa hmaitong lo pom theitu Jesuh Pathian, na rat tikah Bawipa, nangmah thawi pom aw in nam aw i, Bawipa, nangmah thawi pumkhat sinak a nung dingin Bawipa thu run sim sal aw. Na fale te pakhat cio leitlun hnaihnoktu Satan a thlarau sual pawl hnaihnoknak hmuahhmuah sung ihsin tuihsun ah Jesuh Khrih min kan dawi suak i, Bawipa Pathian, hallelujah, cungnungbik kan Pathian, hi kawhhran sungah nangmah sawn ah cun run nung la thinlung ah a nungmi, thlarau ah a nung i, Thlarau Thiang na hruainak aw thei, nangmah i aw nem thei, nung thei dingin sun lam hruai hram aw. Hallelujah, Bawipa. Pakhat te hman hell ram ah tla lo dingin, pakhat te hman hreltak um lo ding Bawipa in bawm hram aw. Hi na fale te hi kawhhran i mualpho lak men lo ding Bawipa nangin bawm hram aw. Hallelujah, cungnungbik kan Pathian. Tuihsun caan ah na fale te nunnak hi kei na nunnak ka thleng thei lo. Zohman in kan bawm thei lo si. Nangmah lawng bawmtu Pathian na si. Rundamtu Pathian na si. Nangmah sawn pakhat hman hrel lo in kan zaten tuihsun ah nangmah na ra sal ni a nai zo ti thei. Nitin te kan nun i leitlun ah kan caan khawhral mentu si loin, midang thu ah seh, leitlun dinhmun thu ah seh, sum le pai thu le hnaṭuannak thu ah buai nawn lo i, Bawipa, nangmah ratnak hrang kan thinlung, kan thlarau, kan taksa ruang pumpi le kan ziangkim timtuah cian Bawipa, nangmah lo hmuaktu si ding kan zaten nunnak Thlarau Thianghlim nang lalnak co sal awla kan pawlkom, kan cangvaihnak seh, innsang tinah seh, bulpak nunnak khlah Bawipa, na ra sal tikah lungawi siamso te tong aw i kumkhua nunnak lut dingin kan zate nunnak in timtuah sal aw. Jesuh Khrih min thla kan cam kan Pa kan Pathian. Amen. Kan zaten kan to hrih pei. Cop le cilin.